ulutaga ni noda ivunau ena siga levu edaidai. Na taura matua na nomu vakabauta. Ulutaga vakarautaki. Taura matua na nomu vakabauta. E vica na vosa ni vakatautauvata e cavuta mai na Turaga ena wase ni vola oqo. E vica vei ira e dusia tiko na matanitu ni Kalou, na kena gadrevi ni sa teivaki me tubu, me yaga. Vica na vakasama ena koto kina na noda ivunau ena siga levu edaidai. Na matanitu ni Kalou tekivu vaka na sore ni mosita. E sore ni kau lailai sara. Ia ni gauna sa tubu kina sa yaco me kau levu sara. Me vaka oya na irairai ni noda vakabauta. Na isi ena loma ni madrai droka. Era kila vinaka na noda marama ni ra dau vavavi. Kei na kaburaki sila. Nanuma sara na italanoa oqo. Dua na turaga, keirau se tiko voli mai na tabacakacaka mai vakaturaga o Cicia. Dua na kawa ni vudi vou e kau yani. Sa qai kerea tiko o tavalena me dua na nona, mani yacova na gauna e lai tea kina, sega ni solia rawa vei tavalena e dua. Ia e tei tu ga ina yasa ni sala ni nona iteitei, ina bai ni nona iteitei. Ia gaunisala tale tu ga nei tavalena. E se bera ni dua e kila se mataqali na vua vakacava. Dua na siga, qai mai lako yani o tavalena, sa kila na vudi qo sa tu qo. Kena mataka cake, nona qai siro mai ya, sa kauta tale tiko mai e dua na itei ni vudi. Koya sa tu oti tu vua. Qo na da kila vinaka na sini vudi na pata. Cavu o koya sa tei, tei yani na pata. Kauta o koya na tavalena qo na itei ni vudi, e vica, rua beka se tolu, lai tea ina nona iteitei. A mai wawa toka yani o taukei ni sa tubu cake mai, sa levu mai. Sa qai raica tiko o koya na ka qo, na ka ga dau tu, na pata ga sa tu rau tu ga qo. Sega vakadua tu ni kila o koya ni o tavalena. Me yacova na gauna sa vua kina na vudi ya mai vei tavalena. Sa qai lai kila o koya ni o tavalena lai veisautaka na itei. Na kaburaki sila vinaka kei na kaburaki sila ca. Na veika kece qo e dusia tiko na ivalavala ni matanitu ni Kalou. Matai ni noda vakasama, na matanitu ni Kalou e ka e teivaki ki na loma ni tamata. Na veiliutaki ni Kalou. Na ka e teivaki ena loma ni tamata. E tekivutaki ena loma ni tamata ena vosa ni Kalou. Eda kila na nodra kaulotu mai na daukaulotu taumada, ena bula tu ena noda vanua i Viti, na kena itukutuku. Au via veivakauqeti tiko kina, ki na noda veitikotiko vakaturaga. Meda vakabulabulataka na italanoa ni noda ciqo lotu, nodra ciqo lotu ira na noda qase. Vei ira na luveda, na tabagauna vou sa tu qo. Mera kila tiko ni qo na sala e lotu kina na nodatou yavusa. Qo na sala, qo kedatou. Au dau talanoataka tiko dua na yavusa vakaturaga, lai toka ena dua na siga. Sa qai talanoa tiko dua na turaga. Talatala, o keitou a sa sega i ke. Ira na neitou qase era mai valuti, sa ra druka, sa ra lako. Sa lai dua tale tiko na nodra koro. Sa ra qai lai ciqomi lotu i kea. Sa qai tukuna vaqo o ira na daukaulotu, soli vei iratou e tolu na mata ni masese. Dou lako, qo na nomudou icurucuru lesu i nomudou koro. Na gauna eratou sa yaco yani kina, sa dua tani na sala eratou muria mai ni nodratou koro. Kila vinaka tu na kena veicurucuru kece. Matai ni mata ni masese e yaca, boko. Karua, boko. Sa iotioti ni mata ni masese era sa veitalanoa, ke sa boko ga qo, keda sa na lesu, da sa na sega ni lotu. Tukuni na gauna e yaca kina na waqa kina na otioti ni mata ni masese. Qai tara e dua na yasa ni vale. Qai veiladevi na vakama i loma ni koro. O ira na sa tawana tu na nodra koro, sa ra veimoku ga vata kei ira, ra dro. Tukuna o koya, na neimami lesu mai ke, e sega ni dua na iwau, sega ni dua na moto keimami vakayagataka. Keimami vakabauta na kaukauwa ga ni Kalou. Na teivaki ni matanitu ni Kalou, na veiliutaki ni Kalou ena noda bula. E sa sega wale ga ni cava i kea, sa qai tukuna tiko na turaga qo, au sa dau kaya tiko vei ira na neitou lewe ni yavusa, o kedatou na Kalou ga e kauti kedatou lesu mai ke. Me datou qarava tiko ga na Kalou. Kakua ni dua e gole tani mai vua. Era ciqo lotu na noda qase taumada, era maroroya mai na lotu me yacovi keda mai na gauna edaidai eda sa mai tomana tiko na itavi bibi qo. Ciqoma na teivaki ni matanitu ni Kalou ki na nomu bula. Ena teivaki ga kina na vosa ni Kalou. Na nomu sa ciqoma, sa ciqomi Jisu me nomu Turaga, me nomu iVakabula, o sa lewe ni nona matanitu. O a vinavinakataka vua na Kalou ni sa ciqoma, ni o sa ciqoma na matanitu ni Kalou. Eda sa vakila tu i Viti edaidai. Dina ni sa levu tale na veimata, na Kalou era sa basika mai na noda vanua. Io, Viti ena sega ni rawa ni na cakitaka rawa ni Kalou levu oqo, o Jiova ni lewe vuqa, Jisu Karisito na Luvena e duabau ga kei na nona Yalo Tabu. Sa lewe tolu sa duabau ga, a vakabulai Viti, a vakararamataki Viti. Na veivakararamataki levu duadua, na veivakatorocaketaki levu duadua a yaco i Viti, a yaco na gauna e cabe kina na lotu. A sega beka ni tara na nodra vale. A sega beka ni levu na ka lelevu vakayago a yaco. Ia na ka levu a yaco, ni ra sa veisau na nodra bula. Sa ra veisau. Na itovo sara ga sa veisau. Baleta na cava? Ni sa teivaki, sa tekivu tubu cake na matanitu ni Kalou ki na nodra bula. Na karua ni vakasama na ka na siga levu edaidai, sa teivaki, e namaki me na tubu, me tu na kena mawe se na kena yaga. Na matanitu ni Kalou se na nomu sa lotu. Au dau tukuna tiko e neitou lotu vakavuvale, sa kakua na lotu vakacaduka isulu. Sa kakua na lotu vakalusi lavo. Lotu mo kila na kena yaga. Qarava na Kalou oqo ena nona itutu vakalou. Kakua ni qarava na Kalou oqo ni o vinakata mo rawata qo, rawata qo, rawata qo. Qarava na Kalou ena nona itutu ga vakalou. Dua na veibulu au qarava na macawa sa oti, na marama lai keimami lai talaca qo, o keirau a sota na imatai ni rau ilesilesi. vakaitalatala ena 30 na yabaki sa oti, 1991. Se gone yalewa voli kina ena nona koro. Au qai talanoataka tiko na vanua ni veibulu, e tolu tiko na gone yalewa ena koro qo. Na gauna eratou dau lotu, eratou matasere, mataveitokani. Ia sa gauna ga ni nodratou lade i tuba, eratou sa lade. Na laini ya e cicivi ga. Uburu, na cava soti. Oti ya ratou sa lai lesu mai, baci mai curu. 30 na yabaki sa oti, dua tiko vei ira na marama qo. Rau sa mai le rua, rau sa liu, rau sa mai kacivi. Au sa qai tovolea meu kila na kedrau itukutuku. Bera niu lako na veibulu, au qiriti tuakai dua vei iratou. Vakacava na nona lako, Neli? A tukuna mai o taqei, o tuakana, talatala, au dau marautaka niu talanoataka na lako nei Neli. O koya sa vakarautaki koya sara ga vakavinaka. Sa lako ena vakacegu. Vakatutusa kece. Koya na bula kece eda dau kila tu me baleti koya, sa vakanadakuya vakadua. Sa yacova na gauna sa veisau kina. Vaka tale ga kina na marama lai talaci ena siga, na macawa sa oti qo. Sa veisau, sa mai vakavuvale, sa lotu sara. Rau qarava toka na itavi vakatuirara ena dua na yasa ni koro ena loma ni nodratou tabacakacaka. Era vakaisaisataki koya o ira era tiko i kea, era kaya ni dua na marama yaloyalo vinaka, dua na marama dau cakacaka, era sa mosita na nona lako. Kemuni na vakarorogo tiko mai, sa ka bibi na noda rogoca na domo ni kaci me tekivutaki na matanitu ni Kalou ki na noda bula. Ia ni sa tekivutaki, cakacakataka me tubu, qarava me tubu. Sa vaka e dua na itei na matanitu ni Kalou. Ni o sa qarava, ena tubu na nomu bula vakayalo. Kakua ni o soli bula ga mai vakawelewele tu yani. Sega tu na wili Vola Tabu, sega na masumasu, sega ni dau lotu. Qarava na nomu bula vakayalo me tubu. Na vakavinavinaka vua na Kalou ni vaqo na draki eda mai curuma. Levu vei keda na dau lai gauna ni lotu, da lai valenilotu, sa ra tu ga i vale. Tiko mai Natewa, talaca kina e dua na turaga e lotu AG. Sa qai keirau lai vakaitavi vata, kerei au o nodatou italatala me keitou lai vakaitavi vata. Au sa mani tukuna vei talatala, talatala, ni yalovinaka sara. Na program e nomuni, baleta na ivavakoso oqo e nomuni. Ke dua na ka ga o ni vinakata me au qai vakaitavi kina. Sa qai tukuna vei au na nodratou italatala, i talatala vosota, au sa mai yabaki vica tu i ke na wekaqu oqo, au sega soti sara ni kilai koya vinaka. Baleta o koya e dua na lotu e dau tu kina o koya na lotu ni tu ga i vale. E bale era lai lotu tu ga i vale. Ia oqo, na sa ika12 ni macawa oqo, na lotu sa kau mai vale. Ke qai dua na ta e sega ni lotu, sa sega ni macala. E? Sa sega tale ni dua na ka e vo. Meda sa lotu ga vakavinaka. Ke qai so tale era sa yaco mai vale na lotu, qai sega ni qarava na lotu, na iliuliu ni vuvale, au sa via kerei keda meda yalovinaka. Vakatubura, cakacakataka na bula vakayalo me tubu. Sega ni ka rawarawa na tubu. Ka dredre. Na raica toka e dua na vunikau ni sa toka, sa levu na cagilaba e lakova mai, sotava mai. Lauqa. So era lako ga ni dua tu na isele. Tavaki tu vua. E? Na dau kila vei keda na tu mai na koro, ni da dau lako na delana me sa tu kina e dua na vunikau me icegucegu na delana, sa dua na ka na mawe ni sele na tolo ni kau qo. Ia sega, o koya e tubu ga. E? Noda sega ni kauwai. E sini rawarawa na tubu, kemuni na veiwekani. Ia sa sini kena ibalebale ni da sotava na dredre, me da sa rawai keda na dredre. Na nodatou lesoni nikua, ni caka oti sara tu ga vavinaka, lako tale mai e dua na meca me mai tovolea me vakarusa na ka sa tei. Namaka, na tevoro ena saga tiko na veigauna kece me druka na nomu ilakolako. Ni tubu tiko na nomu bula vakayalo, na kila tiko na ivalu, vakila tiko e levu na dredre. Kakua ni yalolailai. Tudei, taura matua na nomu vakabauta. Masu tiko vei Jisu, o koya sa tu e yasamu ena veigauna kece. Sega ni o iko na imatai ni tamata o sotava tiko na dredre. Era sa liu vei keda e vuqa era sotava na dredre me yacova sara na kena ivakataotioti. Era taura matua na vakabauta me yacova na ivakataotioti. Na itinitini ni vakasama ni vunau lekaleka oqo, kemuni na veiwekani, taura matua na nomu vakabauta, na matanitu ni Kalou. Da raica mai na vosa vakatautauvata eda lesoni tiko kina, e dodonu me na tu na kena mawe kei na kena yaga. Me tu na kena mawe kei na kena yaga. Me yaga na nomu lotu. Me yaga me baleta ni o na tamata nuitaki. Au rogoca e dua na ilawalawa ra lai vuli sere. E vuli ni lagasere mai Natewa. Sauma na nodra ilakolako na tabacakacaka ra lako. Sa oti, sa ra lesu mai, sa suka na matavuli sere, le lako yani o ratou i valenivolavola, ratou lai qarava na vuli ni lagasere kei na tabacakacaka. A ra wawa toka na itaukei ni tabacakacaka me lai caka na veikidavaki vei iratou, ratou sa balavu tiko mai. Sa sini ratou basika rawa tiko mai. Sa dodonu me ratou yaco mai, ratou se bera ga ni yaco mai. Sa qai lai talai sara e dua, lako mai da lai raici iratou qori, keda sa oca na wawa. Me ratou lako mai me caka qo, me da veisukaki tale. Qai lako yani o koya e talai. Sa ra via beni tiko mai nuku. Sa ra via beni tiko mai nuku. A ilakolako ni lotu qo. Sa ra via beni tiko mai nuku. Ratou suka mai, ratou sotava beka e dua na oburu. A ratou mani mai vakayagataka. Na sa qai dau veiwalitaki tu. Na vuli ni matasere qo e 10 tale ni droini na itaukuku ni yavana levu i nuku. Au kaya tiko na meca me kakua ni rawai keda. Ni rawai iko na meca, o iko na sini yaga. Lai rogoca e dua na vunau ni veisau, vunau ni vakatawase mai Tailevu. Era qai lesu mai, sa ra vesu kece tu mai na uludra, sa ra kaikaila mai. Era sa vica toka mai na kateni o ira na qase ni lotu qo ena loma ni lori. Au kaya na gauna ya. Ia, a cava ena mawe ni nomu bula vakayalo? A cava na ka o sa bau yaga kina ena vuku ni lotu i Jisu? Na sila e rau tubu vata kei na sila ca. Eda tubu cake vata kei na ivalavala ca. Ia e sini kena ibalebale mo rawai ena ivalavala ca. E? Rua na ilakolako vakalotu qo. Rau lako yani, rau seneketai, rau lesu mai, rau sa dui tautau mai. Meda tudei. Taura matua na nomu vakabauta. Yaco mai na veika dredre, mo tudei. Au talanoataka tiko na ratou na marama mai Lomaloma. Sa mai yaga vakalevu sara na nodrau bula o rau na sa liu. Sa yaga vakalevu ena lotu. Rau sa lako ena vakacegu ena sala eda na qai muri kece ga kina. Au via tataunaka ena siga levu edaidai. Yalovinaka meda cakacakataka na noda lotu. Sa kau sara ga mai na lotu i vale. Sa sega tale ni da lako tiko i valenilotu me vakaulubaletaki na ivodovodo. Vakaulubaletaki qo, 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 qo. Qo sa kau sara ga mai vale. Kevaka eso qai sega tale ni lotu i vale, sa sega ni macala. Na isi ena loma ni madrai droka, na mosita, kece qo, rau qo e tukuna tiko na ka levu e cakava na matanitu ni Kalou ki na bula ni tamata. Ka lailai ga e yavalata, veisautaka na ka levu. Yaco me tubu me levu, era lako mai na manumanu, era mai veicegu kina. Dua tu na ivurevure ni vakavakacegu ina vo tale ni veika bula era tu wavoliti keda. Sa noqu masu na maroroi tiko na noda vakabauta ena gauna bolebole oqo. Dredre tiko na ilakolako. Masu tiko ga. Kakua ni yalolailai. Maroroya na nomu vakabauta. Marautaka, vakavinavinakataka ni sa teivaki vei iko na vosa ni Kalou. Cakacakataka na kena tubu na nomu vakabauta, dina ni tu wavoliti iko na meca. Me yacova na gauna o vakayagataki kina ena cakacaka ni Kalou ena nomu bula eke ni bera ni kacivi na nomu bula mo lako yani. Na yaca ni Kalou na Tamana, Luvena kei na Yalo Tabu. E ceguva, vakalougatataka na Kalou na nona vosa e nodatou tiko ena siga levu edaidai.